Seo or a bhaile óné tá sé tasnathan seo a gomsa. D'fhann sé feadh sláinn an nth terma den a seiceamh chearnacha seo a lean, so tá mbeidh an tasnú le cuid ai. Seacht de 15 fidó tro a hain. Agus is féidir le a eáil go bhfuil sé tasnathe gomsa ó seacht go de sé an cé difriocht 3. Ó de go 15 tá muid ag dal sús 5. 15 go fidó tá muid ag dal sús seacht. Ó fidó go tro a hain tá muid ag dal sús 9. So is féidir an rádíar chuann spota seo nach bhfuil sé línach. Níl sé línach de bhór nach bhfuil an cé difriocht ar cóvéid. An sin feicimid ar an cé difriocht. Ó 3 go 5 tá muid ag dal sús 2. Ó 5 go 7 tá muid ag dal sús 2. Ag 7 go 9 tá muid ag dal sús 2. So de bhór go bhfuil siad go léir ar cóvéid is féidir an rá go bhfuil sé chearnach. So bhí sé roiid is a ceist ar aonos, but is má an rud ag ar féidirling é sin a ahant. So má chuann siad ceistart taspáin gohfuil sé sin cearnach sin an rud deann sibh feadh an cé difriocht agus an sin an dar difriocht agus scríomh tá an dar difriocht ar cóvéid gachúir. Mórdó. Ok, so is cáid an real Tn chom le méid orthe n a áil. Feadh sláinn an nth terma. So tógamid an dar difriocht sin dó, reinimid é ar dó agus feimid hain. So tá is é an cóéfacht den n cearnatha ná a hain. Okay? No is féidir le just rá n. Okay? Burnam n cearnatha. So tás nómad amach seo é or céad terma in our formula. Okay? So con or termla an formula am lán áil, bud mit trí las. Okay, aber go raibh tí chom le hain, cad bheoh n cearnatha. Well, n cearnatha bheoh sé hain cearnatha, which is hain. Bheoh má tá tí chom le dó, bheoh n cearnatha chom le dó cearnatha, which is cahar. Go raibh tí chom le 3, bheoh 3 cearnatha, chom le 9 agus arila. Agus fáin tú hain cahar 9 séidir, fi good. Agus mar rinne mar inné, scríomach an seiceamh seacht de 15 fidó tro a hain, mar tá sé gomsa an seo. Agus an sin buin na ihreacha seo ón seiceamh. Okay? Agus féic cartá fáca. So you had táid ag buint hain ó seacht tá ségin. So mar dúirmar inné is seiceamh línach é seo comá. Okay, cibéir rud atá fáca but is seiceamh línach é. Agus feadh an cé difriocht don seiceamh sin. Is féiling eá tá sé dal sús náid gachúir. So is seiceamh línach é de bhór go bhfuil an céad difriocht ar cóvéid. Agus an sin táid ag chur náid n leis an formula. Okay? So tá ar Tn inis chuna bheith chom le n cearnatha sin an rud form an seo, agus náid n. Agus an sin féic ar an difriocht cad eile a gamad a chur leis, cad é an tarseach. So sin é or 3 le hain mar deirthá. Má tá tí hain agin, beag n cearnatha chom le hain cearnatha, mód a náid, which is hain. Beg tí a dó, beg tí a 3, etc. So beg tí a dó chom le dó cearnatha, and scríb mé an seo tá mód a náid in, so sin cosú le just gan aon rud. So an sin dó cearnatha sin cahar, 3 cearnatha sin 9. So inis féic ar an rud atá againn an bhfuil tí a hain chom leis an céad terma sa seiceamh. So bhí tí a hain chom le hain, an bhfuil sé chom le seacht, níl cahamid mód sé a chur leis. So tá mé just chun sé an seo. An rud céine an seo, an bhfuil tí a dó chom leis an tí a dó bhí sa formula? No. Cahamid fós ag dul ó cahar go dtí de, cahamid fós mód sé a chur leis. Agus an rud céine an seo ag dul ó 9 go dtí 15 cahamid sé a chur leis. So is féidirling a rís inis a chur a scríomh síos 3 le dó. Ní leor é Tn chom le n cearnatha ach
Tn com na incarnathe móda sé. Agus buine me trí las é sin. Slór an céad cúpla term a dhéanamh. Okay, so mátá Tn com na incarnathe móda sé, tá T hain com na haincarnathe móda sé, which is hain móda sé agus sin seacht. Dó carnathe móda sé, which is cachar móda sé, which is 10. Trí carnathe móda sé, which is né móda sé, which is 15. Seacht 10, 15. Dír an rud atá teastálaí. So say or formula nó an freagra Tn com na incarnathe móda sé.